Buen día muchachos, ¿cómo vamos? Espero que estén muy bien. El día de hoy estamos en un nuevo video para mi canal, el Javi. Em, pues nada, vamos a hacer un bike check de mi bici. Es una Benzo FX3 EO y les voy a hablar de algunos componentes, de algunas adaptaciones y los precios que pues tienen esos componentes de mi bici. Entonces ya nos vemos. Hey muchachos, como les estaba diciendo, mi bici es una Benzo FX3 EO y estalla S. Ese estilo de marco es bastante cómodo al picar, así digamos que así en caída. Para mí, Em, este marco me costó alrededor de 320.000 pesos. El sillín también es marca Benzo y este sillín me costó alrededor de 40.000 pesos. El poste del sillín me costó 30.000 pesos en su momento. Y pues nada, es bastante chimba, pues combina con la bici como tal. La caña de la bici es también marca On Trail. Esta caña me valió alrededor de 60.000 pesos, pues cuando la compré. El manubrio como tal es un manubrio Benoto de medida de 61 centímetros. Es bastante corto, pero para mí es muy cómodo, digamos que al momento de picar. Las levas de los frenos son unas genéricas, valieron alrededor de 10.000, 15.000 pesos. Los shifters de los cambios me valieron, bueno, son marca Shimano y me valieron alrededor de 70 a 80.000 pesos en su momento. Vamos ahora a hablar del kit de arrastre de la bici. El kit de arrastre como tal, todo en general, es marca Shimano y la referencia es Tourney, del muñeco y del tensor o el descarrilador. Y los platos son marca Shimano y son triplato. Yo lo uso así porque a mí también me gusta salir a hacer ruta. Entonces, pues por eso la tengo así de esa manera. Pues porque hay otras personas que usan solamente monoplato. La Pacha es una Pacha de siete velocidades, también es marca Shimano y me ha durado bastante. Creo que todos los componentes han durado y han sido pues muy melos porque pues se mantiene, digamos que el mantenimiento de la bici, y pues digamos que también es una gama media el kit de arrastre como tal. La cadenilla es una marca KMC, me valió como 30.000 pesos. Bueno, los precios del kit de arrastre: el triplato me valió 60.000 pesos. Este componente me valió 60.000 pesos. El muñeco me valió 60.000 pesos. Y la Pacha me valió 60 a 70.000 pesos.
Los pedales pues son genéricos, son en aluminio y nada, me han durado bastante para el uso que les he dado. Bueno, ahora vamos a pasar a las ruedas. Las ruedas son de medida 26 y los rines son marca GW. Me valieron alrededor de 50.000 pesos cada uno. Son triple pared y me han salido muy melos, muy resistentes para todo el mate que les he dado. La referencia de la coraza es Kenda, referencia Flama y como les decía medida 26. Solo viene así cara blanca para RIN 26. Y los radios pues llevan unos pitillos para darles como un estilo más melo a la cicla como tal. Y esos pitillos me valieron alrededor de 20.000 pesos. Las corazas me valieron 30.000 pesos cada una. Las manzanas, la verdad, son unas manzanas genéricas o no sé, la verdad no les sé la marca. Estas son unas manzanas que tenía de una vicia anterior y pues se las pasé a esta cicla. Pero me han durado bastante, pues siempre y cuando usted las tenga bien engrasaditas y melas. Los frenos bueno, los discos son genéricos, me valieron alrededor de 20.000 pesos cada uno. Y las mordazas me valieron 100.000, las dos. Entonces, pues para que tengan ahí en cuenta. Son frenos mecánicos, pero pues para mí, en lo personal, me han respondido melo, chimba. Y pues nada, se hace lo que se puede con lo que se tiene, ¿no, muchachos? Y bueno, entonces ahora vamos a pasar al tenedor. Este tenedor es un tenedor SR Sound Tool XCE 30. Este tenedor me vale alrededor de 200 a 280. Pero este tenedor es muy chimba, muy melo, porque pues no se estalla, no suena y o sea, verdaderamente aguanta bastante. Digamos, si usted va a hacer montaña o stun o bueno, o sea que lo va a exigir bastante, este tenedor es bastante melo. Y ya pasamos, digamos que a los pecs, al pec delantero. Este pec me valió que como 10.000, 15.000 pesos más o menos. Y pues estos pecs se los adapté a la bici para poder hacer trucos, para tirar endo. Y pues son cosas que nos, o sea, que se le adaptan, que no traen la bici, ¿sí me entienden? Por ejemplo, este eje trasero hay que mandarlo a hacer en un torno para que dé la medida dentro del PEC y usted pueda
atornillar, digamos que la tuerca bien y que fija la rueda. Y al momento, digamos que usted subirse va a hacer trucos, no se desacomode. Entonces son cosas que hay que tener en cuenta. Igualmente pues allá en este PEC se lo adapté, digamos que al tenedor. Son PECs escualizables, se llaman. Y digamos que le puse cinta acá al tenedor para no pelarlo. Y pues obviamente cuidarlo. Pero pues nada, muchachos. Muchachos, espero que les haya gustado el video, que la información que les di sea útil para sus proyectos, para sus bicis. Que si tienen alguna duda, alguna inquietud, háganmelo saber aquí en la caja de comentarios, que yo les estaré respondiendo. Espero que me den todo su apoyo, sus me gusta, sus comentarios, sus opiniones, y nos estaremos viendo en un próximo video.